Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы еилаҳкаап уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Атәыла ахада адҵа ҟаиҵеит азинхьчаҩцәа русура дырӷәӷәарц имҩаԥигаз аилатәараҿы. Аԥсны Ахада идикылеит арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҳҭоу Вахтангов ихьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә театр ахаҭарнакцәа. Ашколқәа рҿы арҵаҩцәа разымхара азҵаара аӡбаразы иҟаҵатәу, насгьы иарбан хырхарҭақәоу иалхтәу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Абҵара 8 рзы ҳреспубликаҿы имҩаԥысуеит аҭыԥантәи ахала анапхгара аҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа. Алхрақәа рыҽны азинхьчара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба имҩаԥигаз аилатәараҿы. Уи иалахәын азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Атәыла ахада адҵа ҟаиҵеит изыхәҭоу аусбарҭақәа русура дырӷәӷәарц. Зегьы ирдыруазароуп аполитикатә оппонентцәа ҳаҭыреиқәҵарыла рызнеира шахәҭоу. Бадра Гәынба иҳәеит, алхратә кампаниа цонаҵы алхыҩцәа рыбжьқәа раахәара иаҿуп ҳәа агәынамӡарақәа шыҟоу. Иара убасгьы агитациатә материалқәа шыԥхасҭартәуа, урҭ афактқәа аазырԥшуа аматериалқәа ашәҟәы иҭагалоуп. Дара рус азинтә ҟәшьара аҭаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Аԥсны Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу азинеилагарақәа аҭыԥ рымамзар шакәу, дарбан кандидатзаалак иганахьала. Азакәан зегьы рзы еиҟаразароуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут адҵа ҟаиҵеит абҵара 8 рзы ҳреспубликаҿы имҩаԥысуа ахала анапхгара аҭаратә усбарҭақәа рахь адепутатцәа ралхрақәа инарымаданы азинхьчаратә усбарҭақәа русура арӷәӷәаразы, ауаажәларратә порядок ацклаԥшразы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра азыхиоуп оперативла ҳтәылауаа зыргәамҵуа азҵаарақәа рықәҿыҭра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит иреиҳаӡоу аӡбарҭа хантәаҩыс иҟаз, Аԥсны Аҭҵаарадырратә академиа ҳаҭыр зқәу адоктор Гьаргь Колбаиа Ахьӡ аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьаразы акыр шықәсазтәи иџьабааи ҳаамҭазтәи азинтә система ашьақәгылараҿы илагаларзи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба аҳәынҭқарратә ауаажәларратә усзуҩцәа Џьынџьал Сократ, Дамениа Олег, Гәырџьуа Валери дырԥылеит. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит машәырла иҭахаз иналукааша аҵарауаҩ, аҳәынҭқарратә усзуҩы Станислав Лакоба ихьӡ анаӡаӡатәразы инамаданы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵара иазкыз азҵаарақәа. Станислав Зосим-иԥа иҩызцәеи ицнагаҩцәеи Аҳәынҭқарра Ахада иҟны ажәалагала ҟарҵеит ихьӡ анаӡаӡатәра инамаданы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵареи иҭҵаарадырратә ҭынха аиқәырхареи рзы. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, абас еиԥш иналукааша ауааи урҭ атәыла аҿиараҿы рлагамҭеи аҵак ду змоу ҳәынҭқарратә ус нагӡатәны ишыҟоу. Аҳәынҭқарра Ахада иргәалаиршәеит Станислав Лакоба иҭахара мышқәак шагыз реиԥылара шымҩаԥысыз, инаҵшьны иҳәеит, усҟан реиԥылараан иалыршаз аиқәшаҳаҭрақәа хымԥада ишынагӡахо. Хара имгакәа Станислав Лакоба ихьӡ анаӡаӡатәреи иҭҵаарадырратә ҭынха аиқәырхареи рзы аҳәынҭқарратә комиссиа шаԥҵахо. Иара ихаҭара, иаҳаракра, иахәҭоу еилкааны иахьа уажәраанӡа макьана ҳхақәымшәарыз аҟаҵара, уи ҳара ҳагха дууп, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәҩыза, шәколлега, шәсоратник, Аԥсназы џьабаа збахьоу ихьӡ акамыршәразы иахьа иҟашәҵаз шәныҟәара пату сзақәу. Сгәы иаанагоит, иахьа ҳазлацәажәоз ажәалагалақәа ишәҳәаз иааизганы, иара комиссиак аԥаҳҵап ҳәа, акомиссиа аҩныҵҟа аӡбара, иара ихьӡ амырӡразы, ааи, амырӡразы акомиссиа аԥаҳҵоит. Сара ацклаԥшра азызулоит ари акомиссиа аус шымҩаԥнаго, шәарҭгьы ахаҵгылара рзыжәуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Бадра Гәынба идикылеит Урыстәылеи Аԥсни жәлар рартист, Щукин ихьӡ зху атеатртә институт аректор Евгени Князеви Вахтангов ихьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә театр адиректор Кирилл Кроки. Аиԥылара иалахәын иара убасгьы ҳтәыла акультура министр ихаҭыԥуаҩ Динара Смырԥҳа, аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Ираклий Хынҭба. Иазгәаҭатәуп арҭ амшқәа рзы атеатр агастрольқәа аманы Аԥсны иааны ишыҟоу. Позвольте ещё раз поприветствовать вас, Кирилл Игоревич, уважаемый Евгений Владимирович. Рады вас видеть. Знаем, что в Абхазии проходят гастроли. Вчера первый моноспектакль имел аншлаг. переполненный зал, и знаю, что на предстоящие спектакли то же самое. Да. Абхазская публика рада видеть профессиональных театралов. Мы рады, что именно коллектив, который вы возглавляете, сегодня находится в гастролях у нас в Абхазии. Это замечательная история. И надеюсь, что это будет большой традицией ежегодно посещать нашу страну. Позвольте поприветствовать вас, поблагодарить за такую возможность, которую вы оказали абхазскому зрителю. Мы гордимся взаимодействием и сотрудничеством людей культуры. Это очень важное направление. Именно культура сближает наши народы, наши государства. Культура всегда была основой для наиболее тесных, добрых, искренних взаимоотношений. И вы, у меня даже язык не поворачивается сказать, что дорогой гость, вы дорогой друг для нашей страны. Ещё раз не могу не вспомнить 2014 год, когда мы совместными усилиями впервые более чем за 30 с чем-то лет направили наших молодых будущих профессионалов, которые сегодня блистают на сцене и Русского драматического театра имени Фазиля Искандера, и на сцене Абхазского государственного театра имени Самсона Чанба. Так что всё, что мы тогда сделали, реализовали сегодня, даёт нам возможность гордиться этим. Уверен в том, что мы и далее сосредоточим свои усилия на воспитании крепкой молодёжи, культурной молодёжи, которым нести всё, как говорится, бремя ответственности за уже новые свершения. Ираклий Ревазович, спасибо вам огромное за ту работу, которую вы проводите. Она ощутима, и очень приятно, что Абхазию воспринимают именно в том числе и театральной страной, где сохраняются и приумножаются славные традиции абхазского театрального искусства. У нас есть кем гордиться. Мы гордимся поколениями театралов, которые сделали всё, что от них зависело, и всё для сохранения нашей самобытной культуры. Спасибо вам, во-первых, за приглашение в вашу страну, что мы приехали. Мы действительно в истории более столетнего Вахтанговского театра обнаружили, что так как-то сложилось, что за 105 лет театр Вахтангова никогда не был в Абхазии. Вот. И когда мы много лет назад начали говорить с Ираклием о том, что нужно приехать, я тогда сказал: «Да, слушай, это какая-то невосполнимая брешь, которую нужно немедленно заполнить, чтобы театр обязательно мог смело говорить, что мы были в Абхазии на гастролях». Ираклия мы знаем очень давно, он всегда желанный гость в Вахтанговском театре. Но первый шаг сделан, и давайте думать дальше, давайте развиваться. Мы честно говорим, у нас в театре шесть сцен, и у нас много спектаклей, которые идут на разных сценах, не обязательно исторических. То есть нам есть чего к вам всегда привезти в гости. И я думаю, что это надо сделать какой-то хорошей, может быть, традицией. Мне приятно и радостно, что наша страна, Россия, большие гастроли, которые, в общем-то, предполагаются по России, она решается и проводит в других странах. И вот Абхазия одна из первых стран, куда мы поехали с программой «Большие гастроли». Это говорит о том, что наши взаимоотношения очень близки, и они будут дальше развиваться. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дырԥылеит абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы иалагалоу азанааҭ амҩақәҵаҩцәас иалху 18-ҩык арҵаҩцәа. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит арҵаҩцәа раԥхьа ишышьҭоу ҳажәлар рзы аҵак ду змоу аус. Бадра Гәынба иҳәеит, ари иаанагаӡом аҭаацәарақәа рҿы ааӡара ԥсыҽуп ҳәа. Хықәкыс иҟоу, здырра ҳараку, аԥсуара иқәныҟәо, зыԥсадгьыл бзиа избо атәылауаҩ иааӡара шакәу. Аҵара аминистрра аконкурс рыланаҳәеит. 61-ҩык аконкурс аҽалархәразы арзаҳал аларҵеит. Апедагогикатәи, аԥсихологиатәи ԥышәарақәа ирхысыз аиҿцәажәарахь иааԥхьан, анаҩс арҵаратә программақәа рахь. Иахьатәи амш азы аԥышәарақәа ирхысны арҵаратә модуль рхы аладырхәит 18-ҩык. Уи мҩаԥыргоит аҵарауаа апедагогикатә институт, аҵара аминистрра. Аусура хықәкыс иамоуп аԥсуа цәаҩала иӷәӷәоу ауаҩы иааӡара, аҵаҩы ихдырра аарԥшра. Аиԥылара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит «Амш еикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Ҳареспубликаҿы арҵаҩцәа разымхара азҵаара ӡбатәны иқәгылоуп. Амаҭәарқәа химиа, биологиа, физика, математика уҳәа рзырҵо арҵаҩцәа маҷхо иалагеит. Иҟоуп школқәак 2-3 шықәса раахыс химиа амаҭәар зынӡаск иахьахымсуа. Иааидкыланы ҳтәылаҿы 500-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа азхаӡом. Ари азҵаара аӡбаразы иҟаҵатәу, иарбан хырхарҭақәоу иалхтәу анаҩстәи иҷыдоу ҳанҵамҭаҿы. Ҳҭыхрақәа хацҳаркит Очамчыра араион ала. Ҳаҭааит хышколк, уи Баслахәтәи, Акәасқьатәи, Гәыԥтәи ашколқәа роуп. Баслахәтәи абжьаратә школ аҿы ада егьырҭ ашколқәа рҿы биологиа, химиа рмаҭәарқәа ирхысӡом. Гәыԥтәи абжьаратә школ аҿы ҩышықәса ҵуеит химиа амаҭәар азы арҵаҩы дыҟамижьҭеи. Уи ахысра иалагоит аабатәи акласс инаркны. Иахьазы ари ашкол аҿы аҵара рҵоит 64-ҩык аҵаҩцәа. Ахәыҷқәа ирҳәоит азанааҭ алхраҿы амаҭәар иахьахымсуа анырра шырнаҭо. Сара стәоуп ажәбатәи класс, иара ахаҭа ахимиа амаҭәар аабатәи класс инаркны ҳахысыр акәын, аха аҩбатәи ашықәс цоит иҳамамижьҭеи. Уи даара иаҳцәыуадаҩуп, избанзар сара саԥхьаҟа сҭаларц сҭахуп биохимиа, мамзаргьы амедицинахь схы сырхарц сҭахуп. Аха уажә даара иуадаҩуп, иара ахаҭа амаҭәар ахьҳамам, арҵаҩы дыҟаӡам. Саԥхьаҟа усгьы сҽазыҟасҵоит уи аганахьала, аха уажәы арҵаҩы дҳаур даара исзымариахон уаанӡа. Сара макьаназын иалхны исымоуп, агроинженерный технолог ҳәа сцарц сҭахуп убрахь. Иаҳа сгәы иақәшәеит. Биологиа ааи ҳахысуеит, аха химиа арҵаҩы дҳамаӡам, уажәы иаҳҵаӡом. Ааи, анырра унаҭоит, уахыслароуп, уҵароуп, уаҟа унеирын иаҳа иузымариахартә еиԥш, аха ара иахьаҟам азыҳәан уа иузымдыруа цәгьахоит, уажәы ҿыц иуҵар акәхап. Арҵаҩы даҟазар ибзиоуп, избанзар ҳара уажәшьҭа ашкол ҳалгоит, аха иааиуа аиҵбыратә класс абри амаҭәар рдырырц, ирҵарц, ирзыманшәалахарц, рыхшыҩ азцарц ибзиахоит. Ашкол адиректор илҳәеит, арҵаҩы иԥшаара шыуадаҩхаз, егьырҭ ашколқәа рҟынтәи иаадырԥхьало дшыҟам, химиа амаҭәар ирмарианы унапахьы иузаагом, уи азанааҭ змоу арҵаҩы даҭахуп, лҳәеит лара. Ҳалацәажәозар, акадрқәа сынтәа афизкультура абаҩрҵәыра ҳамаӡам. Аус зуаз Очамчыра аусура далагеит, егьи ахимиа ҵыԥх иназыркыз иҳамаӡам, арҵаҩы дҳамаӡам, урҭ рыла кадрла ҳаиқәшәаӡам. Имаҷуп иара убри ахимиа зҭиуа арҵаҩцәа рҳәеит, уахьынтәи ауниверситет аҟынтәи аӡә даҳзаарышьҭуазар ҳәан, уахьгьы аӡәгьы даамуа, иҭалогьы маҷуп рҳәеит. Ҳаԥхьаҟа ҳалзыԥшуп абра Арасаӡыхь, Қаџьиа дырҭацоуп, Аргәынԥҳа, схәыҷгьы дназгоит азы аҵаратә класс, саргьы снеиуеит, лҳәеит. Ахимиа ари амаҭәар хәыҷыкгьы ицәгьоуп, ацхыраара ҳашәҭарц азыҳәа аҭаацәагьы, арҵаҩцәагьы, арҵаҩцәа реилазаарагьы, избанзар ҳхәыҷқәа еиуеиԥшым афакультетқәа ианҭало амедицина аганахьы, уи ахимиа ада уаҳа ԥсыхәа аҟаӡам, изаҳауа зегьы аҳәара ҟаҳҵоит, аҵара аминистрра аганахьала, Очамчыра араион аҵараҟәша иганахьала, ауниверситет иҭоу рганахьы ацхыраара ҳашәҭарц. Гәыԥтәи абжьаратә школ аҿы аус руеит 16-ҩык арҵаҩцәа. Дара ирымоу рсааҭқәа рхақәыршәаны аклассқәа рахь инеиуеит. Ирымоуп аинформатика ауадагьы. Араҟа компиутерла еиқәшәоуп зегь раасҭа идуу акласс ҳәа иԥхьаӡоуп 10-ҩык аҵаҩцәа ахьтәоу. Акәасқьатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, аҭагылазаашьа даҽакуп. Араҟа аҵара рҵоит 118-ҩык аҵаҩцәа. Ҿыц еиҭашьақәыргылаз ари ашкол аҿы алшарақәа зегьы аԥҵоуп, аха сынтәа аҵара шықәс аналага, абиологиа, ахимиа амаҭәарқәа ахәыҷқәа ахысыртә алшара ҟамлеит, арҵаҩы дахьыҟам иахҟьаны. Иахьа иуадаҩуп арҭ амаҭәарқәа рыла арҵаҩы иԥшаара, лҳәоит ашкол адиректор. Ҳаздымҵаалаз аӡәгьы дыҟам, аха арҵаҩы даҳзыԥшаауам, ирцәыцәгьоуп ақыҭа школқәа рахь амҩахыҵра, лҳәоит ашкол адиректор. 17-ҩык арҵаҩцәа, амала амаҭәар абиологиа, ахимиа сынтәа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа идагоуп, нас даараӡа хьаас иҳамоуп, аха нас зегьы ҳашьҭоуп, арҵаҩы даҳзыԥшаауазар, амаҭәар ахьагу иаҳараӡак нас ахәыҷқәа ирныԥшуеит, аҭаацәагьы ирҭахуп амаҭәар агымкәа ахәыҷқәа аҵара шықәс хдыркәшарц азын. Сгәы иаанагоит, амаҭәар ашықәс азын иалагӡаны арҵаҩы дҳаԥшаауеит ҳәа, убри хьаас иҳамоуп. Аӡәык-ҩыџьак ирацәаҩнгьы ҳарзасхьеит аҭелқәа, аха ашколқәа рҿы аус руеит, ирзеилагӡаӡом ҩба-хԥа школ. Ус аинтернат аума, анахь-арахь ирацәаҩны срыдҵаалахьеит, аҭелқәа ҳасуеит, аха макьаназы аӡәгьы дҳамам. Абраҟа иҳәатәуп акәасқьатәи абжьаратә школ ахь егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи арҵаҩцәа шаауа. Уи аматематика, аурыс бызшәа, аинформатика уҳәа амаҭәарқәа рырҵаҩцәа роуп. Дара ирҳәоит араҟа аусура еиҳагьы ишырзыманшәало. Ашкол амҩа иахьаԥну атранспорт ала ауадаҩра шрымам. Арахь иаауеит Тҟәарчали Очамчыреи рықалақьқәа рҟынтә. Очамчырантәи сара мацара сакәӡам иныҟәо, хҩык-ԥшьҩык арҵаҩцәа аҳасабра зҭиуа, англыз бызшәа уҳәа убас Очамчырантәи гьы ҳрацәаҩуп. Тҟәарчалантәи аӡә дныҟәоит. Анкьа иаҳа ирацәаҩын Тҟәарчалантәи, аха уажәы азыҳәаны аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩы аӡә дныҟәоит. Насгьы хәыҷык амҩагьы иазааигәоуп, иаҳа иаҳзыманшәалоуп азыҳәаны, имариаӡам уигьы, аха нас ҳаусура абас бзиа иаҳбоит азы акәхап. Я сначала работала в Мокве, в чай-совхозе, потом просто оттуда переехала в Очамчиру и вот выбрала эту школу. Ну, во-первых, школа красивая, современная, тёплая. Ну, не знаю, я их люблю, и поэтому, ну, как-то хочется, чтобы они тоже чего-то достигли в жизни, чего-то добились. И, наверное, ради этого стоит. Вот знаете, мне так понравился коллектив и дети. Очень тёплые, очень дружелюбные, очень много умеющие, два языка знающие, как и городские дети, абхазский, русский. В общем, мне понравилось, и я не стала больше менять. Если первый урок без десяти восемь автобус, если второй урок, как сегодня, 9-часовой автобус. Особых трудностей нету, конечно. Арҵаҩцәа разымхара азҵаара шамахамзар ашколқәа зегьы рҿы иқәгылоуп. Баслахәтәи абжьаратә школаҿ акәзар, арҵаҩцәа разымхара азҵаара ыҟаӡам. Химиа, биологиа, физика, информатикеи аматематика рмаҭәарқәа зегьы ирхысуеит, аха иҟалалоит арҵаҩы даҽа маҭәарк инапахьы ианааиго. Ақыҭа школқәа рҿы ус имариаӡам арҵаҩы иԥшаара. Ахәыҷы иахьа ихәҭоу адырра иоурц азы амаҭәарқәа зегьы дырхысуазароуп, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы арҵаҩцәа рзанааҭ ааныжьны еиҳа аԥара ахьдырҳаша иашьҭало иалагеит. Аиҳаракгьы аҿар, лҳәоит ашкол адиректор. Нас иҟами афакультетқәа, нас, физика, математикатә, биолог, химиатә ҳәа ус еиԥш иҟоу арҵаҩцәа ҳамоуп ҳара, физикагьы математикагьы лҭиуеит, нас Бигәаа ԥҳа уи Аҟәа ашкол аҟны аус луан, уажәы ҳара ахь диасит, аиашаз ҳаиқәшәоуп уи аганахьала, егьыс еиҭа аматематика аиҳабыратә классқәа рҟны, ҳәарада, уигьы изҭиуа нас акыр шықәса ҵуеит иҭиуеижьҭеи, аха аспециалист ҵәҟьа дҳамазар, ҳәарада, иаҳа еиӷьуп. Иара уи, иахьӡузеи, изанааҭ ала аус иуеит, ҳәарада, аха нас аихьымӡа ҩыџьа-хҩык аныҟоу арҵаҩцәа ашкол аҟны амаҭәар азыҳәаны, ҳәарада, иаҳа еиӷьуп. Аҭоурых азыҳәаны, нас илҭиуеит, Цишԥҳа дҳамоуп, аха убри иара азанааҭ азыҳәан дспециалистӡам. Лара илылыршеит, нас иԥаҳшәеит, шықәсык, ҩышықәса, уажәы ахԥатәи ашықәсоуп илҭиуеижьҭеи. Лара апедагогикатә факультет, нас аурыс бызшәеи алитературеи далгахьеит, аха нас аихьымӡара аныҟала ашкол зегьы авакансиа аҭоурых ус, иара агеографиа зҭиуа арҵаҩгьы, уигьы аҭоурых асааҭқәак лымоуп, нас иҭацәны инымхарц азыҳәан, уигьы иԥышәоу рҵаҩуп, аиаша азыҳәаны, акыр шықәса ӡаҵуеит, иара агеографиагьы, аҭоурыхгьы, ауаажәларра адыррагьы аурокқәа убас илыҭаны иҳамоуп, информатиказ дҳамоуп арҵаҩы. Абыржә ҳара ахьызҳара ҳәагьы сҳәаргьы сиашамзар ҟалап, аҭоурых арҵаҩы аспециалист дҳамазар ҳҭахуп, аматематика. Иахьатәи аамҭазы Очамчыра араион ақыҭақәа хәышколк рҿы химиеи биологиеи уҳәа реиԥш иҟоу амаҭәарқәа рзы арҵаҩцәа разымхара азҵаара ҵырны иқәгылоуп. Ақалақь аҿы аҭагылазаашьа еиҳа даҽакуп ҳәа азгәеиҭоит Очамчыра араион аҵара аҟәша аиҳабы Ҭемыр Гындиа. Иара иҳәеит, урҭ амаҭәарқәа шхымԥадатәиу, аха мчыла арҵаҩы ашкол ахь дшыузнамго, иахьа ҿыц аҵара иалган иааиз арҵаҩы иаразнак аусура далагартә алшара ыҟам, уи дҳәаа ақәызҵо арҵаҩы дыҟазароуп. Иахьа даара ҳхьысҳауп ари азҵаараҿы, иҳәоит иара. Лымкаала ақалақь аганахьала, ашкол ақалақь зехьынџьара акадрқәа ӷәӷәоуп, уи аганахьала ҳаиқәшәоуп. Хә-қыҭак, хә-школк аҭагылазаашьа хәыҷык иуашәырашәа иҟоуп, избанзар абри амаҭәарқәа, физика, угьы ҳҳәар алшоит, уа ҳанеиԥылоз Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет далахәын апроректор Ҭбар Роман Саид-иԥа, ҳалацәажәон лымкаала, нас усҟан астудентцәа аԥшьбатәи, ахәбатәи акурс иалгаз иара ҳраион ахь иаарышьҭуан, имаҷуп афизикцәа, избанзар афизикцәа ианалгалак, иалгаанӡа Аҟәа амобаил, Аквафон, абри аганахьала рхы рыдырхоит, нас уа ҟәрышь хәыҷык амоуп азыҳәан, иаразнак ахԥатәи акурс аан иштәоуҵәҟьагьы иргоит. Химиа, биологиа аганахьала ҭагылазаашьа хы-школк аҟны убас иуашәыроуп. Уигьы быжәы цәыббрак азыҳәаноуп убри аҩыза аҭагылазаашьа шыҟалаз. Гәыԥ ҳҳәозар, уа ҩышықәса. Иаҳцәыцәгьоуп, избанзар ауаҩы инауго хәыҷык апрактик даҭахуп, избанзар химиа уи баша акласс ӷәӷәа унадгыланы иҟауҵаӡом, уа аҳасабрақәа ыҟоуп, уа лаборатор, нас, усумҭақәа амоуп азыҳәан уа хәыҷык ицәгьоуп. Школк аҟынтәи арҵаҩы даҽа школк аҟны дҳашьҭыртә еиԥш убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Уа ашколқәа рыбжьарагьы даара иааигәаны иҟоуп, аха ус иуҳәозар, аха иара иҳамоу амаҭәар зҭиуа рсааҭқәа зегьы, нас, 20 сааҭ уа, нас, 16 сааҭ змоу ыҟоуп, зегьы еихыршәшәаны, сетка часов ҳәа зыҳҳәо, убыс илҭаршәны иҟоуп. Баслахә иҳамоу аспециалист химиа, нас уа зҭиуа ҩыџьа ҳамоуп, аха рҵаҩык даҳгозар, лара завучуп, нас завуч, нас адиректор ихаҭыԥуаҩ лсааҭқәа ааныжьны дызцаӡом. Ус иуҳәозар, иуашәыроуп, амаҭәар уҳәозар, аурыс бызшәа хәыҷы-хәыҷла убыс ҳазааиуа ҳалагоит, Кындыӷ сынтәа рҵаҩы, нас лчымазара иахҟьаны аҭыԥ аанлыжьит, уи аганахьалагьы аус ҳуеит. Аԥсны аҵара аминистрраҿы иазгәарҭеит, иахьатәи аамҭазы ҳреспубликаҿы 500-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа шагу, атәыла анапхгара уи ахылаԥшра шанаҭо. Иахьазы арҵаҩы инапы иану даараӡа ирацәоуп, уи аҭакԥхықәра схахьы изгарц зҭаху маҷҩуп. Арҵаҩцәа рзымхара азҵаара даараӡа иҵарны иқәгылоуп иахьатәи аамҭа азыҳәаны. Уажәы уаанӡа иҟаз рҭагылазаашьа ақалақь школқәа рҿы иаҳа арҵаҩцәа рзымхара маҷуп, ақыҭақәа рҿоуп иаҳа иахьыҟам арҵаҩцәа ҳәа аҭагылазаашьа ус иҟазар, уажәы иахьатәи аамҭазы ақалақь школқәа рҿынгьы арҵаҩцәа рзымхара даараӡа иаҳныбаауа иалагеит. Нас еиҳараӡак исҳәарц исҭаху иагу арҵаҩцәа, абарҭ амаҭәарқәа роуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы аматематика арҵаҩцәа ҳагуп, химиа, географиа, абас еиԥш иҟоу амаҭәарқәа арҵаҩцәа ҳагуп. Уи ҵаҵӷәыс иамоу рацәоуп, хымԥада. Зегь раԥхьаӡа иргыланы излеилаҳкаауала ари ауалафахә маҷ, насгьы арҵаҩы иусхқәа ахьырацәоу, иахьыхьанҭоу иахҟьаны, даҽа зегь реиҳа ихадоу ҳәа сара исыԥхьаӡо, арҵаҩы абри ауаа, ажәлартә реилазаараҿы иҭыԥ иникылоз, ажәытәан иникылоз астатус ҳәа имаз даараӡа илаҟәит, убри иахҟьаны арҵаҩра анеира рҭахӡам аҿар. Аҵара аминистр лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Шамԥҳа иаҳлырбеит иазырхианы ирымоу атаблица. Уаҟа иарбоуп араионқәа рҿы хыԥхьаӡарала арҵаҩцәа ахьазымхо. Абраҟа иҳәатәуп ақыҭа школқәа раасҭа ақалақь школқәа рҿы арҵаҩцәа рзымхара азҵаара шыҟоу. Аулафахәы ахьмаҷу иахҟьаны абизнес ахырхарҭала аусура иалагоит, лҳәоит Хьыбла Шамԥҳа. Хымԥада, уи ихадоу зҵаароуп ауалафахәы. уажәтәи аамҭа азыҳәан адунеи аҿы зегьы ԥароуп еидызкыло, занааҭқәа зегьы-зегьы ҳҭахы-иаҳҭахым, уи, хымԥада, ихадоу зҵаароуп ауаҩы илафахәы. Нас аҳәынҭқарра ахадагьы даараӡа арҵаҩцәа дрыдгылоуп, дрывагылоуп, иҭахуп ацхыраара рыҭара, уи аганахьала хәыҷы-хәыҷла, абас шьаҿа-шьаҿала ҳазнеиуеит абри аҭагылазаашьа аӡбара. Нас ишыжәдыруа еиԥш, нас арҵаҩцәа, акласс анапхгаҩцәа рлафахәы ашьҭыхра иаҿуп, атетрадқәа рырҽеира азыҳәангьы маҷӡак уа ирзацлап, нас аурыс бызшәақәа рызҭо, аԥсуа бызшәақәа рызҭо, абас хәыҷы-хәыҷла уалафахәыла, нас иадаагало, нас иҵегь егьырҭ амаҭәарқәа рҵаҩцәагьы, нас ацхыраарақәа хымԥада ҳазхәыцуеит урҭ ахырхарҭақәа. Еиуеиԥшым акурсқәагьы мҩаԥаагоит, Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә университетқәа рҿынтәи иаауеит аспециалистцәа, ацхыраара ҳарҭоит, еиуеиԥшым аспециалистцәа рзыҟаҵара азыҳәангьы ҳара ҳарҵаҩцәагьы уахь иҳашьҭуеит, аимадарақәа ҳабжьоуп, абас хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿала, издыруада, абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳаиааир ҳәа. Иахьа аинтернет ахархәара аназууа аамҭа ҳҭагылоуп. Иҟалап онлайн аформат ала арҵаҩцәа ахьазымхо ашколқәа рҿы амҩаԥгара ишьақәгылаз апроблема алҵразы ицхыраагӡазаргьы, аха аҵара аминистр лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Шамԥҳа илҳәоит, макьана уи аформат ахархәара шырҭахым, аха аԥхьаҟа аҭагылазаашьа аҽамԥсахыр, уи иазхьаԥшыр шалшо атәы. Уи иаҳҭахгәышьам ус еиԥш иҟоу ахь анеира, аха уи ада ԥсыхәа ҳмоургьы ҟалап, ус еиԥш иҟоу онлайн аурокқәагьы ахархәара иоур алшоит ҳәа сгәы иаанагоит, уаҳа ԥсыхәа аныҟамлалак, арҵаҩы данаҳмоулак, ус еиԥш иҟоу ахырхарҭа алаҳхыр акәхоит. Абасала, иахьатәи аамҭазы ашколқәа рҿы арҵаҩцәа рзымхара азҵаара иаартны иаанхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц ВДНХ апавилион Аԥсны аҭагылазаашьа гәеиҭеит. Уажәы уа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Уаҟа имҩаԥысыз аилацәажәара ихалаирхәеит, аинженертә системақәа русура дахәаԥшит. Аҟәа ақалақь Ахадара аспециалистцәа аҩнеихагыла дуқәа рҿы ахыбқәа рыԥсахразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Зынӡа 300 ԥшьыркца метр ахыб шьаҭанкыла иԥсаххоит, џьара-џьара аремонт азыруеит. Иара убасгьы асофқәа ахыб рхыргылара азԥхьагәаҭоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Аҳәынҭқарратә университет аректорат апрофессор-рҵаҩратә еилазаара гәалсра дула ирыдышшылоит ҳтәыла иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, аџьаветеран, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу ауниверситет апрофессор Раиса Константин-иԥҳа Гәыблиа лыуацәеи лҭынхацәеи. Раиса Гәыблиа лыԥсҭазаара дахьалҵыз цәыӡ дууп ҳмилаҭҵаарадырраҿы еиԥш аԥсуа, адыга абызшәадырразгьы. Лара лхы-лыԥсы зегьы лусура иазылкит, аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аҿиареи иреиҳаз ус ыҟамызт лара лзыҳәан. Активла лхы алалырхуан амилаҭ хақәиҭтәратә қәԥара, иаалырԥшуан лграждантә позициа, абас аҳәоит адышшылара. Раиса Гәыблиа аҳәынҭқарратә университет аҿы аус луан, лыԥсҭазаара далҵит 95 шықәса дшырҭагылаз. Уажәы ишәыдаагалоит Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи Раиса Гәыблиа илызку анҵамҭа. Раиса Гәыблиаԥҳа дыруаӡәкуп 1956 шықәса рзы Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҿы раԥхьаӡа акәны иаадыртыз аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедра аусзуҩцәа. Арҵаҩы ааӡаҩ лыԥсҭазаара азылкит арҵареи аҭҵаарадырратә усуреи. Лара лнапы иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала амонографиақәа, арҵагатә шәҟәқәа, апрограммақәа. Урҭ аԥсуа ҭҵаарадырраҿы рхатә ҭыԥ ааныркылахьеит. Иаԥылҵаз лусумҭақәа рахь ҳарзааҭгылар ҟалоит аморфемақәеи урҭ рыхкқәеи, аԥсуа-адыга етимологиақәа, ақырҭвел бызшәа иалалаз аԥсуа жәақәа, аԥсуа-абазатә диалектологиа, егьи ахырхарҭатә превербқәа ҳәа абас жәпакы аусумҭақәа, амонографиақәа аԥылҵахьеит. Лышәҟәы абыржәы аҵыхәтәа иҭыҵыз Абри аетимологиа иазкуп еиҳаракгьы. Аетимологиа аԥсуа бызшәаҿы иҟаҵаӡам, ишаҳдыруа еиԥш, акык-ҩбак ихцәажәахьеит, аха уажәы ишыҟоу еиԥш, ҳҳәап, аурыс бызшәаҿы ишыҟоу еиԥш, аиран бызшәаҿы ишыҟоу еиԥш, анемец бызшәаҿы аетимологиатә жәар дуқәа убыс ҳа ҳҿы иҟаӡам. Абри лара иҟалҵаз раԥхьаӡатәи жәаруп ҳәа уҳәаратәы иҟоуп, аҵак дугьы амоуп. Ари аусумҭаҿы ишеибгоу иалагалоуп ажәақәа рсемантикатә гәыԥқәа, уи аԥсуа етимологиатә ҭҵаараҿы раԥхьаӡа акәны иҟалеит. Дызлацәажәо ажәа агәыцәа аҿы иалоу ашьҭыбжь, ани ашьҭыбжь инанагӡо аҵакы. Убарҭ убыс еиԥш иҟоу ашьагәыҭқәа змоу ажәақәа рацәаны иааганы, системаны еиҿарԥшны иалҭоит аетимологиа. Иаҳҳәап, ҵәы, ажәа ҵәа. Ҳамами? Ҵәа. Ҵәа злоу рацәаӡоуп ажәақәа. Аилаҵәара, анҵәара, аԥҵәара, ахҵәара, ахыҵәара, аҵәахра, абарҭқәа ирацәаӡаны иаалгоит абарҭ ажәақәа, рызегьы рҿы абарҭ абни ҵәы, ҵәа инанагӡо абри асемантика еизааигәоуп зегьы, убри ала ишьақәлыргылоит абри ажәа ахылҵшьҭра. Раиса Константин-иԥҳа лдыррақәеи лԥышәеи рымалдахьеит акымкәа абиԥарақәа. Амаҭәар астудентцәа рызнагара дазыманшәалоуп, уи лпрофессионалтә ҳаракыра аанарԥшуеит ҳәа азгәарҭоит аҵарауаҩ хаҭала дыздыруа. Раиса Константин-иԥҳа сара хаҭала ауниверситет аҿы аҵара анасҵоз, алекциақәа дҳазрыԥхьон аԥсуа диалектологиа иазкны. Ҩбагьы лџьабаа, лԥышәа акырӡа шықәса шҵо, хымԥада, анагашьа дшазҟазоу, дшамароу инаваргыланы, иаҵшьны иазгәасҭарц сылшоит луаҩра аҳаракыра. Арҵаҩы, хымԥада, дзыԥхьо амаҭәар азнагашьа мацара акәымкәаны, астудент иеилкаара, астудент ивагылара, мчыла, мамзаргьы дкыдцаланы ҳәа ажәаҿ ишырҳәо еиԥш акәымкәаны, ҩызара изуны, еиҳабы, қәрала еиҳабу ҩызак иаҳасабала астудентцәа имҩақәызҵо арҵаҩцәа дыруаӡәкуп. Лымш инадҳәаланы анҵыра рацәа гәабзиарала илеиӷьашьо, ласаамҭа илааӡахьоу, илааӡо, аус зцыло лҩызцәа, лықәлацәа, ҳҵарауаа, ҳмилаҭтә интеллигенциа дрыгымкәаны, даҳԥхамкәа Анцәа дҟаиҵааит. Ауаҩы иԥсҭазаара здиҳәало аус иҭахны даҿызар, еиҳау акгьы ыҟаӡам ҳәа лыԥхьаӡоит аҵарауаҩ. Ҩышықәса роуп иҵуа саҟәыҵижьҭеи ауниверситет аҿы аусура. Ну, аԥсҭазаара ари аус иуҭахны уанаҿу, уи еиҳау акгьы ыҟаӡам. Ну, аҿар рааӡара, аҿар аҵара дырҵара, еиҳаракгьы ани аԥсуа бызшәа, ахатәы бызшәа. Сара аграмматика акәын раԥхьа исыԥхьоз, аԥсуа бызшәа аграмматика. Аха нас аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҩба-хԥа, ну, хышықәса, ԥшьышықәса ажәақәа рхылҵшьҭра, убри рызназго салагеит астудентцәа. Ажәақәа рхылҵшьҭра ашьақәыргыларахь сиазгаз ақырҭцәа аԥсуаа рҭоурых аилагара иахьаҿызоуп ҳәа азгәалҭоит Раиса Константин-иԥҳа. Ахадаратә ажәақәа зегьы атәым бызшәақәа рахьынтә иаланагалазшәа абас иахцәажәон. Иахцәажәеит, ириҩит, егьырҭ Кавказтәи абызшәақәа рҟнытә иаланагалт, ақырҭшәа аҟнытә иаланагалт, агыршәа аҟнытә ҳәа абас иҟам-ианым ириҩыз рацәоуп. Егьырҭ зегь ҳарҟәаҵып, абри ажәа ахақәиҭра, убригьы атәым бызшәақәа рахьынтә иаланагалазшәа убас иҩуп. Ну, арҭ зегьы злоучҳауеи абриаҟара? Ахақәиҭра шышьақәгылаз ахы ақәиҭра, ахы адагьы инапы дақәиҭуп, ишьапы дақәиҭуп рҳәоит, ари ажәа еилкаауп, ԥсуа жәоуп, аха дара убас иҟарҵеит, атәым бызшәақәа рахьынтә иаланагалазшәа. Убас иҟарҵаз рацәоуп. Ашәақь аҭырқәшәа аҟынтә иаланагалазшәа, егьи ақырҭшәа аҟнытә уи ҵыхәаԥҵәара амаӡам шаҟа ажәа аланагалт ҳаихцәажәаз. Шықәсы рацәалатәи анаукаҭҵаарадырратәи арҵаҩратәи усуреи аԥсуа бызшәа аҿиареи апропаганда азуреи рзы Раиса Константин-иԥҳа иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, аџьаветеран ҳәа амедал ланашьоуп, аԥсуа бызшәа акафедра ҳаҭыр зқәу апрофессор ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы аҵарауаҩ адоктортә диссертациа аус адылулоит. Ари адиссертациа хьчатәижьҭеи даара акрааҵуеит. Уи ахьчара азыҳәан иаҭаху зегьы хиоуп, акымкәа-ҩбамкәа аусумҭақәа шьҭоуп, аха иаҳзыҟамҵакәа ҳааиуан акы, аҩны аҭагылазаашьа иахҟьаны. Ҩба иҟоу жәбоит. Иҟоуп аҭҵааҩцәа, зусумҭақәа формала хырҿиара иашьҭам. Убарҭ дреиуоуп Раиса Константин-иԥҳагьы, уи луаҩышәароуп изыхҟьо. Ҳуниверситет аҿы иҳалшоит аусумҭақәа рыхьчара. Иҳамоуп адиссертациатә хеилак афилологиа аганахьала, иҳамоуп аҭоурых аганахьала. Афилологиа аганахьала ахьчара азыҳәаны иқәҳаргылаз аусумҭақәа раԥхьа ишьҭоуп Раиса Константин-иԥҳа лусумҭагьы. Ари ҳаҭҵаарадырра аҭоурых азыҳәан даара акрызҵазкуа хҭысны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Раиса Гәыблиаԥҳа лырҵаҩратәи лыҭҵааратәи усурақәа инарҷыданы иазгәоумҭар залшом лыԥсадгьыл ахь илымоу абзиабара. Лара дыруаӡәкуп 1977 шықәса рзы еиқәыршәаз, еицырдыруа аԥсуа шәҟәы знапы аҵазҩыз 130-ҩык аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Арҵаҩы, ааӡаҩ Раиса Константин-иԥҳа лдырреи лԥышәеи еиҵагылоу аҿар рзы цхыраагӡоуп. Лнапы иҵыҵыз аусумҭақәа аԥсуа ҭҵаарадырраҿы иҷыдоу аҭыԥ ааныркылоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, ҽынла 30-35, уахынла 10-14 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», аха ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.